Noj qab nyob zoo txog rau tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg mog thiab tshua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no na. Hmo no kuv kev pheej thoj los yog kuv muab kuv tshooj YouTube hloov lub npe hu ua Txhua Yam Ywj Siab Channel no yom. Kuv muab hloov los lub npe ntawm hais tias Kev Ywj Pheej Thoj Channel no los ua Txhua Yam Ywj Pheej Thoj, Txhua Yam Ywj Pheej Channel no yom. Ces hmo no kuv tsis muaj dab tsi tab sis ob peb hnub no peb mus xeem ntawv ces tsis khoom mus thaij clip rau nej saib li ces kuv yuav rov qab los qhia ib txoj khawv koob pub rau ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam cov txiv mog thiab tshua txhua leej txhua tus ho tau kawm tau coj mus siv yom. Txoj khawv koob ntawm no yog coj mus siv rau tus tib neeg uas cov me nyuam mos thaj tsam li 1 xyoos nqis mus los yeej tau, ho siv rau neeg laus los yeej tau, siv rau cov poj niam uas npau suav pom tsog tsuag los tsuam tsuam, es coj khaub ncaws mob mob plab mob duav los yeej tau na. Los yog uas cov me nyuam uas me me nyuam mos es 1 xyoos tej ntawd nqis mus es ho mus tshav raug ub rau no los yog coj mus kev deb es nws quaj heev heev yom, los yog cov laus mus liaj mus teb los quaj heev heev ua cas tsis zoo, ua cas los tsis ntsiag yom. Ntawd thiab cov me nyuam mos uas nws muaj tej niag khaub hlab khaub nploog pob caj pob ntoo hnub los thab los ze ntawd yom, es quaj quaj ntawd, quaj tsis ntsiag ntawd, coj mus cim rau cov ntawd los yeej zoo tag nrho na. Txoj khawv koob ntawm no kuv yuav muab qhia rau nej ua ntej tag tso kuv mam los qhia tus txheej txheem kev siv rau nej yom. Yog li ntawd no caw tag nrho kuv ib tsoom phooj tsoom ywg cov niam cov txiv, cov neej cov tsav mog thiab tshua txhua leej txhua tus los nrog kuv koom kuv kawm kuv zaj khawv koob ntawm no na yom. Zaj khawv koob ntawm no yog kuv mus kawm kiag pem kuv tus niam tsev nws txiv los yom, los yog pem kuv yawm txiv los na. Kuv coj los siv kuj yog noj lus kawg nkaus na. Kuv kawm tau los ces kuv coj los siv hauv kuv lub vaj lub tsev ces muaj cov paub ces mus siv rau nram niam tej niam tij niam ntxawm, ces lawv qhia ib tug rau ib tug ces kuv yeej tau coj mus khi rau ua, tau siv khi cim rau ua ib co Hmoob nyob deb deb nyob xws li nyob sab Nab Nyam na, los yog sab Roob Kub Twm, sab Huaib Xais pem no los mus rau hauv zos no tib si lawm yom. Thiab sab Pha La Vej los kuv yeej tau cim rau lawv ib tug ntxhais uas mus raug dab zaj, nws ua heev ntawd. Nws kuj tsis zoo kiag tam sim ntawd na, tus ntxhais uas raug dab zaj ntawd, tab sis nws yeej ntaug kiag qhov uas nws nyooj lawm, plaub leeg txiv neej yeej txhom tsis laib na yom. Ntawd nws ntaug npog qhov ntawd ces nws los pw zoo zoo lawm xwb. Yog li no kuv yuav muab coj los qhia rau pub rau peb sawv daws tau mloog, tau kawm nyob rau, coj mus siv nyob rau lub neej pem suab tom ntej no yom. Ua li ntawd, yog li ntawd no kuv ua ntej kuv yuav los qhia zaj khawv koob no kuv thov tawm tus tswv kiab no na. Txhua txhua leej txhua tus ua ntej nej yuav los kawm cov khawv koob no los nej yuav tsum tau tawm tus tswv kiab ua ntej los yog hlawv ib tug xyab yom. Li ntawd na, caw nej los koom kuv tau na. Txoj khawv koob ntawm no nws hais li no na. Kuv qhia thiab kuv ua txheej txheem mus nrog tib si yom. Koj muab txoj xov paj, ib txoj xov paj coj los tuav rau koj sab tes li uas kuv tuav lub ntais no, tuav rau hauv no ces koj hais no rau. Txheev tom txheev leej vam com vam leej, txheev tom moj txho txawm moj txho, moj txho kav noj yam, moj txho kav zeej txhaij, kav tom laj fab, pum tseev vum seej vum kis txab, kav tom thoob fab, pum tseev vum seej vum kis tsum, txawm laj fab txawm tej tsuj, txawm thoob fab txawm tej ho, ceeb cim los lees txhij. Nej tshuab peb pas rau, nej rov qab hais dua tias, txheev com txheev leej, vam com vam leej, txheev tom moj txho txawm moj txho, moj txho kav noj yam, moj txho kav zeej txhaij, kav tom laj fab, pum tseev vum seej vum kis txab, kav tom thoob fab, pum tseev vum seej vum kis tsum, txawm laj fab txawm tej tsuj, txawm thoob fab txawm tej ho, ceeb cim los lees txhij. Ces nej tshuab peb pas rau, Ces nej ua tiav peb lwm no lauj, ces nej coj mus khi rau tus me nyuam sab tes los yog tus tib neeg ntawd sab tes. Yog me nyuam tub no ces nej khi rau sab xis, me nyuam ntxhais no ces nej khi rau sab laug. Ces kev ntuas ntawm no nyob ntawm yus txawj ntuas, tab sis yog tus tsis txawj ntuas ces nej yuav tau xyaum ntuas raws li kuv qhia rau hauv no yom. Nej muab txoj xov paj mus khi rau sab tes, xws mus tias tus me nyuam tub xeem Hmoob Thoj ib yam kuv no, ces nej yuav tsum tau hais xeem Thoj. Nej yuav tsum tau hais tias, kuv muab koj coj los khi los pov los thaiv xeem Thoj cuab tsoob xyo vuj vuas luj txwg no, los thaiv dab nplooj txaij nplooj nraug, dab khaub hlab khaub nploog, dab pob ca pob ntoo, dab ncig ntuj ncig teb, dab nyuj mob aws nees mob ua, los pov los thaiv kom tsis ntsib plaub tsis ntsib ntug, tsis ntsib xaiv tsis ntsib lus, kom noj mov poob plab haus dej poob ce, nruab hnub tsis txhob tshov los niam, hmo ntuj tsis txhob tshov los txiv lawm nawb. No ces nej muab khi rau. Tab sis thaum nej khi rau laib li ntawd, nej khi tau txoj hlua li cas nej khi li ntawd xwb, txawm xoob thiab txawm ceev los nej txhob daws. Yog nej daws nej rov qab khi dua ces tsis noj lus lawm na. Yuav yog khi txoj tshiab, yog yus khi laib li cas ces yuav tau yuav li ntawd yom. Tab sis yog thaum nej leej twg kawm tau lawm, kuv qhia rau nej, kuv hais qab qeeb xob, nej coj mus siv nej yuav tsum hais kom nrawm, thiab nej yuav tsum siv ib pas no hais kom tiav kiag txoj khawv koob, txhob hloov pas na. Yog nej hloov pas ces tsis noj lus thiab na. Kuv mam hais ib lwm nrawm rau nej mloog yom. Nej yuav tsum tau hais no: Txheeb com txheeb leej vas com vas leej, txheeb tos moj txho txawm moj txho, moj txho kav noj yam moj txho kav zeeb txhaij kav tos lab fab puas tseeb vum seej vum ki txab kav tos thoob fab puas tseeb vum seej vum ki tsum txawm lab fab txawm tej tsuj txawm thoob fab txawm tej ho txheeb ci lo lees txhij. No ces nej tshuab peb pas rau, nej yuav ua peb zaug ces tshuab cuaj pas yom. Tej coj mus khi li kuv hais na. Kev siv, yog tias tus niam tsev no ces thaum lub sij hawm nej mus khi tes, nej yuav tsum tau tias, kuv muab koj coj los pov los thaiv xeem Thoj cuab tsoob phauj xyo mim. Ho yog tias tus txiv tsev no ces nej yuav tsum tau hais tias xeem Thoj cuab tsoob Thoj los phauj. Xws mus tias xeem Thoj xeem Vaj xeem dab tsi los xij, yog tus neeg lawv tuaj thov koj ua ntawd na, ces koj yuav tsum tau hais lawv lub xeem rau thaum koj khi tes na. Nej yuav tau hais tias Thoj los Tuam, tus tub thib ob ces Thoj los Lwm, tus tub thib peb ces Thoj los Vwm, tus thib plaub ces Thoj los Xab. Yog tus tub ntxawg, nej cia li hais tias Thoj tub ntxawg yom. Ho yog hais tias yog tus uas tub hlob tus poj niam no ces nej yuav tsum tau tias xeem Thoj cuab tsoob Thoj los Tuam li kws nyab no na. Txhua txhua tus tub yog tias nws tsis tau yog txiv tsev, nws tsuas muaj nyab, nws tseem nrog nws niam nws txiv nyob xwb, ces nej yuav tsum tau hais tias, xws mus xeem Xyooj xeem Thoj los xij, nej yuav tsum tau hais lub xeem, xws mus yam xeem Thoj ces Thoj los Tuam li kws nyab. Ho yog hais tias uas tus tub thib ob no ces nej yuav tsum tau tias Thoj los Lwm li kws nyab no. Ho yog hais tias khi rau tus ntxhais hlob no ces nej tias Tuam Xyo Mim. Khi rau tus ntxhais thib ob no ces Lwm Xyo Mim no ib yam cov tub thiab na. Kuv qhia txoj kev siv rau nej los li no, nej yuav coj mus siv raws li kuv hais na. Yog tias leej twg kawm tau lawm ho xav tias xav tuaj kom kuv faib dab no los tuaj ntsib kuv tau na. Kuv nyob ntawm lub zos Npab Nab Khias Mees Hoob, xeev Xais Xus Npus ntawm no na. Ho yog leej twg hais tias kawm tau lawm tsis tuaj ntsib kuv los, yog leej twg kawm tau lawm coj mus siv yeej yuav tsum noj lus xwb. Kuv tias noj lus ces noj lus xwb yom. Yog pab tis npas ua raws li kuv qhia los saum toj no na yom. Es yog leej twg ho nyiam no los kawm coj mus siv yom, ho leej twg tsis nyiam no los tsis kawm los kuj tsis ua cas, tab sis peb ua tib neeg nyob, yog peb yog txiv neej yawg Hmoob lawm, peb tseem coj txoj kev cai qub es tsis tau mus coj kev cai tshiab ces yuav tsum tau kawm, vim yus lub neej tom ntej yeej yuav tsum tau siv, yus yuav tu me tub me nyuam. me tub me ntxhais lawm yav tom ntej yom. Txoj khawv koob no kuv kuj siv los ntau zaus lawm kuj loj lus kawg nkaus thiab na. Kuv kuj siv khi cov tib neeg no sab Huaib Xais, sab Pha La Vej, sab hauv peb zos mus rau Nab Nyas no los mus los kuj loj lus kawg, khi rau sab Moos Os pem no thiab kuj siv tau loj lus thiab tau phum kawg nkaus thiab na, yog leej twg kawm tau coj mus siv na. Es peb kuv los ntsib nej li no xwb, mam sib ntsib dua lwm zaus na.